Bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel. Nou a konmans toudswit avek bann gran tit. Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, e son bann partner i demann dimoun pour reste kalm si zanmen zot santi loder okenn sibstans enkoni ouswa ganny bann sentonm grate e problenm respiratwar. Antreprener dan lekonomi ble i ganny sans devlop zot lekspertiz e konesans lo ki mannyer pour zer zot biznes. Greenpeace avek trwa etidyan Liniversite Sesel i konplet en lekspedisyon syantifik ki ti fer isi Sesel. Osi dan bilten, travayer lakonpannyen lasirans Sesel i partisip dan en formasyon 2 zour organize par lorganizasyon Eastern and Southern Africa Insurers, OSI. Lakademi Tourizm i komemor Lazournen Langaz Sinwa ki ti tonm le 19 Avril atraver plizyer performans ladans ek lanmizik. Bilten an detay aprezan. Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, e lezot partner kle tel ki Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Lazans Swen Lasante e osi lapolis, in donn en mizazour lo sitiasyon sibstans enkoni ki'n afekte pei, sirtou bann lekol tou dernyerman. Sa bann lazans pe nepli apel sa lensidan en fit gas, me plito en sibstans enkoni, lefet ki zot pa ankor kapab etabli kwa vreman ki pe koz bann loder e problenm grate e respiratwar. Sa bann lazans pe osi demann dimoun pour pa panik letan zot santi kek loder drol e ki si enn oubyen trwa oubyen si trwa oubyen plis dimoun dan menm landrwa pe ganny bann sentonm grate ouswa problenm respiratwar, pour kontakte lotorite ouswa raport kot lopital. Depi ki lensidan in konmanse le 8, nou ankor pe gannyen bann diferan alert ki nou pe investigate. E partikilyerman sa semenn, nou pa'n ganny okenn lensidan similer avek sa bann ki nou'n gannyen pandan sa dernyen 2 semenn, kot nou pe ganny en gran nonm casualty, e ki nou kapab relate ki i menm parey ek sa bann dan 2 semenn pase. Right? So, sa semenn, tou bann alert nou'n investigate, and from there, nou'n kapab determinen ki i annan serten ki similer, me selman i mank serten kriter when it comes to ki kalite sentonm dimoun pe gannyen e ki kalite loder ki zot pe dekrir. Me nou anvi reasir tou dimoun ki nou, lo nou kote, konman sa lorganizasyon ki mandate pour kordinasyon nasyonal, nou pe reste an kontak avek tou nou bann partners pour fer sir ki zot annan tou bann resours neseser e tou sistenm ki nou pe met an plas pe fonksyonnen. E la kot mon pou vin en pti kou lo sa issue of alert, kwa ki nou klasifye konman en alert. So, alert, basically, i either bann dimoun pe ganny sentonm ki annan loder, ouswa zot pa pe santi nanryen, me selman zot pe ganny sa bann sentonm. E following sa press conference, nou pou fer sorti en press release ki pou annan sa bann kondisyon ki klasifye konman en alert. Akoz ki arive, nou remarke pour dir nou pe deploy en ta resours pour al investigate serten sitiasyon ki napa okenn relasyon avek sa ki nou pe deal avek right now. E ozordi menm, nou'n, dan enn sa bann lenstan kot nou'n ganny enn sa bann alert pour investigation, nou'n realize pour dir, following, ler nou'n fer survey landrwa antye, nou'n dekouver sours sa problenm ki sete senpleman en lapentir gate ki ti anndan, dan en room fermen avek aircon. E nou ti kapab konstate ki ti annan tou le kat lazans ki la ansanm avek nou, lo scene, ek anviron en pti pe plis ki en kenzenn dimoun. DRMD, Lazans Tenny Dife ek Sovtaz, Lazans Swen Lasante, osi lapolis, pe demann piblik pour kontakte nimero hotline 133 si zot annan okenn detay lo sa sibstans enkoni. E dan ka dirzans kot trwa oubyen plis dimoun dan menm landrwa i ganny afekte avek sa sibstans enkoni, zot kapab kontakte nimero 999. E pour annan plis detay lo sa konferans lapres konsernan sibstans enkoni demen dan News Extra apartir 9 er diswar lo SBC 2. Pour le moman, Minister Lasante pe protez popilasyon Sesel kont 15 kalite maladi. Sa pe ganny fer atraver diferan kalite doz vaksen diferan dimoun i bezwen pran. E sa in resorti dan en konferans lapres ki'n fer pour mark lasemenn vaksinasyon ki konmanse ozordi le 24 Avril e pou ale ziska le 30 Avril. Sesel, parey larestan lemonn, pa ganny eparnye kont diferan maladi kontazyez e transmisib. Sa i fer ki pei i bezwen anmenn diferan kalite vaksen pour kapab kontrol maladi. Mary Jane Henriette, ki zofisye ansarz progranm vaksinasyon kot Minister Lasante, i dir ki zot kouver popilasyon kont 15 diferan maladi. Bann kontrol ki fer atraver vaksinasyon i fer dan diferan faz e diferan doz. Letan nou dir bann maladi, lekel zot sa bann maladi? E nou pe koz lo hepatitis B la, nou pe koz lo tetanos, nou pe koz larouzol, larouzol alman, mal mouton, nou pe koz lo rotavirus osi, nou pe koz en pti pe lo pneumococcal, i en bakteri, nou pe koz lo Haemophilus influenza type B. Me selman kan mon pe get sa non i long, i osi i en bakteri ki kapab koz limoni dan zanfan, i kapab lenflamasyon laservel dan zanfan. Pwen for sa konferans lapres se pour montre progre ki Sesel in fer dan son progranm vaksinasyon kont bann maladi parey lavaryol. Nou'n arive nepli annan smallpox, ni Sesel, ni mondyal. Sa in arive akoz nou progranm vaksinasyon, nou'n about kouver tou dimoun, e tou dimoun in kouver, e ou nepli war sa viris, e nou nepli donnen sa vaksen, ni Sesel, ni mondyal osi. E ou vwar ki sa i vreman en gro sikse pour nou, Sesel, e pour lemonn antye, pour dir nou'n about elimin en maladi ki ti pe pran kontrol lavi dimoun toulezour, kot zot pa ti pe kapab viv byen, kot nou ti pe annan bonpe konplikasyon, e menm i annan ki ti pe mor. Lot sikse ki Minister Lasante in fer dan progranm vaksinasyon i eliminasyon larouzol. Nou ti lans en stratezi an 2012, e menm World Health Organization an 2012 ti endorse en plan pour nou kapab bouz devan avek sa eliminasyon larouzol. E an menm tan avek sa, nou ti annan en dokiman ki ti ganny devlope, e sa i apel Measles and Rubella Strategic Framework, e li i target pour en peryod lannen 2021 a 2030. I en dokiman ki nou pe servi pour ed nou kapab fer nou bann progranm lo kote eliminasyon larouzol. E nou, lo kote Sesel, nou'n endorse sa an 2020. E nou'n menm devlop serten stratezi lo kote progranm vaksinasyon. E tou dernyerman, konmansman Zanvye, Sesel li, i ti sanz son schedule. Sa i form par dan sa eliminasyon larouzol. Ti sanz son schedule vaksinasyon pour sorti 15 mwan premye doz e dezyenm doz 6 mwan, pour vin premye doz 12 mwan e dezyenm doz 24 mwan. Avek progranm vaksinasyon, laboratwar Sesel in kapab ganny akredite par Lorganizasyon Mondyal Lasante. Sa i apre ki bann teknisyen laboratwar in swiv plizyer kour formasyon. Pandan pandemi COVID-19, Sesel ti detekte anviron en ventenn ka larouzol. Brigitte Pool i responsab Unit Maladi Transmisib, Laboratwar Lasante Piblik. Pandan letan COVID-19 osi tou, 2020, nou ti ganny nou en outbreak kot nou ti kapab detekte 25 ka. E sa ti konfirmen, 25 ka ti ganny konfirmen osi. E nou ti pran nou bann santiyon, nou ti kapab anvoy kot nou laboratwar referans, NICD, Sid Afrik, e nou ti ganny nou 100% konkordans. Sa i montre ou ki nou pe perform byen. Nou laboratwar an Mars in ofisyelman ganny deklare akredite par WHO. E ki sa i vedir? I vedir ki nou staff dan laboratwar, nou konpetan, e ki nou pe kapab meet bann kriter osi ki WHO i demande. Akoz zot annan bann kriter ki zot, zot demande pour kapab swiv. E si zot in kapab akredit nou, sa i vedir ki nou pe kapab meet tou zot bann kriter ki zot, zot pe demande. Zofisye ansarz progranm vaksinasyon pe ankouraz tou paran e adilt pour pran tou zot vaksen. Touzour konsernan lasante, sant lasante Baie Lazare pou fermen tanporerman apartir midi apredmen, sa Vandredi le 26 Avril. Sa pou permet relokasyon bann servis dan en lot lokasyon tanporer akote lakres Baie Lazare. Sa relokasyon bann servis pou permet devlopman nouvo sant lasante Baie Lazare. Servis pou rekomanse kot sa fasilite tanporer apartir 8 er bomaten, Lendi le 29 Avril. Dan en kominike lapres, Lazans Swen Lasante in dir ki pe kont lo konprenezon e osi korperasyon manm piblik pandan sa letan ki servis lasante klinik Baie Lazare i dan en lokasyon tanporer. Bann servis ki sant lasante Baie Lazare i ofer pou kontinyen parey, apard servis danter ek servis swen prenatal. Servis danter pou ganny ofer kot sant lasante Anse Boileau plito, dan Lendi, Merkredi ek Vandredi, e kot lopital Anse Royale dan Mardi ek Zedi. Servis prenatal pou ganny ofer kot lopital Anse Royale toulezour pandan lasemenn. Proze pou devlop kapasite bann antreprener ki annan e ki anvi devlop en biznes ki annan pou fer avek lekonomi ble in ofisyelman lanse. Anba sa proze, 1 milyon roupi ti ganny aprouve lannen pase anba Blue Grants Fund, Fon pour Konservasyon avek Adaptasyon Klima, SECAT. Diferan formasyon pour nanryen pe ganny organize pour sa bann antreprener. I annan diferan lorganizasyon piblik e prive ki pe siport lenplimantasyon sa proze. Se reprezantan Komisyon Reveni, SRC, koman enn bann lorganizasyon ki pe siport sa proze, ki ti ganny loner pour lans sa premye sesyon formasyon, ki annan pour bi devlop kapasite bann antreprener dan lekonomi ble, oubyen Empowering Seychelles Blue Economy Entrepreneurs. Sa proze 1 milyon roupi ki Fon pour Konservasyon ek Adaptasyon Klima, SECAT, pe finanse, pe osi ganny sipor Airtel, MCB, SNYC e Art Attack. Annefe, MCB pe osi donn en pri 100 000 roupi pour sa dimoun ki devlop pli bon plan pour son biznes. We approached these partners and we explained to them the concept. And they were happy to come on board because they had find a way of contributing to the blue economy. So, for example, MCB is facilitating access to finance and financial information to the participants. SNYC, which is one of our partners as well, is facilitating mobilization and also venue facilitation. When we come to Art Attack, it is obviously providing the accounting information to the participants and some financial planning and budgeting. SRC comes in with taxation and tax information and education. This project is trying to focus on marine-based business and building business models in the blue economy. It is not focusing only on entrepreneurs who are already existing, but even those individuals who are just starting up or have got an idea to develop a business in the blue economy. So what my project is doing is helping them put together business plans and also giving them information on financial planning, financial management, budgeting, taxation, and everything which comes with running a good business. Diferan sesyon formasyon pe ganny organize depi Avril e sa pou ale ziska boner lannen prosen pour dimoun ki anvi envesti dan sa sekter. The sessions are organized in such a way that it caters for the entrepreneurs. Remember, these are business persons, or if they are students, they are still going to college but have got this business idea. So the sessions are organized once per week or bi-weekly, sometimes even monthly. Like, take the example of April, there'll only be one session. In May, there'll be three sessions to cover the squeezing in of the quota 'cause it is short. And then in June, there'll finally be two sessions. These are spread across the weeks. I ankor annan plas pour dimoun ki annan lentere pour swiv sa bann sesyon. Apre en semenn lo lanmer abor bato Rainbow Warrior, en group syantis avek lorganizasyon enternasyonal Greenpeace e trwa etidyan Liniversite Sesel in konplet zot lekspedisyon lo leksplorasyon bann zerb lanmer oubyen gomon ki an Angle nou apel seagrass meadows. Sa lekspedisyon in fer dan Les Mahé, dan sa bor lanmer ki apel Owen Bank. Sa resers lo gomon ki osi efektiv pour konbat gaz karbonn, ki fer ki i en alye enportan pour konbat sanzman klima, i pou ed Liniversite Sesel avek proze pour fer en map lo kote gomon lo Plato Mahé i ete. This is our second ROV launch. I filled up the bait canister so we can toss it over and see what's down there. Sa i en kamera video ki'n azout labwet avek pour ede atir pwason e plizyer lezot lespes anba lanmer. Sa lekipman i fason ki bann syantis in kolekte lenformasyon dan sa lekspedisyon kot zot in fer en video. Bann syantis in kapab kolekte plizyer esantiyon pour plis evalyasyon, sirtou sa ki kapab determin kantite gaz karbonik ki gomon i kapab anmase. Zot in osi dekouver ki sa rezyon i vilnerab avek lesofman lanmer koze par sanzman klima e blansisaz koray ase alarman. Manakura, enn parmi sa trwa etidyan Liniversite Sesel, in dekrir sa leksperyans koman en lenspirasyon pour redefini son pasyon pour aprann plis e ede pour lite pour proteksyon losean. In fer mon realize pour dir pa en ta zenn isi Sesel, espesyalman bann ki pe fer environmental science or ki anvi travay dan lanvironnman, pa tou zenn ki ganny sa loportinite pour zot fer, like, sa leksperyans of being on a boat for, like, en semenn to do extensive scientific research parey nou nou'n fer. Mon en dimoun ki ganny mal de mer souvan. So, sa de premye zour ti took a lot out of me pour mon kind of adapte avek mouvman bato and just being on the open ocean for, like, a week. But then apre, ou kind of abitye avek mouvman and everything is okay. And this is kind of a big vessel. So, pa tou keksoz ki ou pou santi, be selman en ta keksoz pour adapte avek. Be selman once ou konmans travay, tou i ok. Dokter Jérôme Harlé i dir ki bann syantis in fasinen par progre ki Sesel pe fer dan proteksyon lakot e park maren ki kouver 26.4% zone ekonomik eksklizif pei. They approached us a few months earlier and they were so enthusiastic to share with us this progress that were made on the protection of the ocean. And they offered us to be part of the experience, and they gave us the opportunity to use this platform to organize a scientific cruise. And then we say, "Okay, what are we gonna do?" So I contacted my colleague Gwilym, with whom I've worked on the mapping of seagrass, and we decided to sign up for a one-week mission. So we mobilized all our resources. And one of the things that we wanted to do as well was to engage students in the game so that they could share their experience with others and motivate the young generation for this continuous protection of the ocean. Dokter Gwilym Rowlands i dir ki sa resers pou ed zot konesans lo distribisyon e biodiversite goumon ki pou ede avek zesyon lanmer Sesel. Now that we've been and collected the data, so most of that is video data, we need to take that back to our offices, so back to the University of Seychelles, or for me, back to the United Kingdom, to the University of Oxford. And then we're gonna analyze the data, so we have more than a month or so of work to analyze all of that data, to count all of the different fish, to examine the different habitats on the bottom. Once we've done that, we're going to be able to use that to improve the maps that we've already made, to verify them, to confirm that they're correct in the regions that we think they are, but also to have that information on the biodiversity, on the amount of fish and so on that we have in these habitats. And all of that information will be passed across to the ministry, to the government, Department of Environment, and they'll use that to improve the decisions for marine spatial planning, for marine management in the Seychelles waters. Sa lekspedisyon i konplimant travay ki Sesel in konmanse 3 an pase lo proteksyon losean e ki avan 2030 pour zot reisi protez 100% labita gomon. Nou kontinyen bilten, nou bouz lo Praslin, trwazyenm edisyon Festival Kiliner Praslin in konmanse, lansman ofisyel ti fer yer apremidi kot restoran La Pirogue. Sete Sef Egzekitif Lazans Kreativ Sesel, Emmanuel Doffe, ki ti ofisyelman lans sa trwazyenm edisyon Festival Kiliner. Sete en legzibisyon tablo bann artis pralinwa ki penn oubyen tir portre ki ti pwen for sa seremoni pour lans trwazyenm edisyon Festival Lar e Kiliner lo Praslin. Garden of Eden i tenm ki bann artis ti gannyen pour enterprete atraver zot bann tablo. Diferan me parey, i fason ki fotografer Jinjan Vol in demontre son prezantasyon portre en kokodmer mal e femel. Premye fwa mon partisip dan sa levennman, mon war li en bon loportinite ki nou bann artis Praslin e bann fotografer, tousala, nou devret pran en pti pe sa bann loportinite. Akoz sa i en keksoz ki mwan menm mwan mon'n lager en pe depi dan lepase pour get nou en pe. Ou konpran? Donn nou sans. Okontrer plito si ou kapab avans nou, anmenn nou en pti pe marye, donn loportinite bann zenn a war zot osi kekfwa i ava ankouraz zot antre ladan. Se moman i very nice, konmsi i donn valer en pti pe travay. Mon portre i apel Different but the Same. I diferan, me nou pe get de diferan portre dan en same frame. Prezan mon'n servi de kouler, en black and white avek en portre kouler ki vreman i fer ou war sa ladiferans. Mon'n servi en mal kokodmer avek en femel kokodmer pour fer ou war sa ladiferans. Apre, one thing is the same, i se ki nou imen, nou krwar nou diferan ek lanatir, me selman partou lo tou bann, nou servi mal kokodmer ek femel kokodmer pour fer nou war nou similarite avek lanvironnman, avek lanatir ozordi. Mon'n fer de travay, enn i The Pot, enn sa lot i Disobedient, i sa ponm ki fer mon mazin letan depi komansman, Adan ek Eve, ki ti annan sa ponm ki'n ganny manze, i son background ki, ler ou regarde, i annan en ta bann darkish colours, konmsi en pti pe brouye, ki pour mwan, The Disobedient, li menm li ki'n fer sa, ler ou war ou background konmsi in brouye, konmsi annan difikilte dan lavi, oubyen keksoz koumsa, e mwan mon ti pe esey display sa. E The Pot li, i feature parey laform en fanm, e li sa pot li, li keksoz, struggle and everything, tou sa fardo ki vin avek akoz diferan fler ladan, i sa pot ki sa fanm i anmennen li menm, e mon esey display sa pour lezot dimoun kapab war ki mwan mon ti pe think ler mon mazin Garden of Eden. Sa legzibisyon la i enn parmi plizyer aktivite ki annan dan Festival Lar e Kiliner, kot bann artis i ganny sans montre zot travay e ganny vizibilite pour zot prodwi. Sete Sef Egzekitif Lazans Kreativ Sesel, Emmanuel Doffe, ki ti ofisyelman lans sa enn edisyon sa aktivite kot restoran La Pirogue, Côte d'Or, Praslin, dan prezans bann artis e envite. We celebrate the creativity and imagination of our local artists. Their works have the ability to transport us to different realms and change the way we perceive the world. In this day and age, arts and culture remains the only catalyst that unites us as human beings. Just as art nourishes our soul, the culinary arts tantalize our taste buds and delight our senses. Praslin is blessed with a rich gastronomic heritage, and the festival pays homage to the passionate chefs who transform local ingredients into culinary masterpieces. Their creativity and craftsmanship weave flavors together, creating dishes that reflects the island cultural diversity and celebrate our unique culinary tradition. Menm si sa Festival Lar e Kiliner ki ti demare an 2022 i en aktivite anyel, i pa fer menm letan sak lannen. Pour konmanse ti an Septanm, lannen pase an Zilyet, e la sa lannen lafen Avril. Zot ti sizere annou fer sa mwan akoz enn, bann lotel i plen. Si i marse, si dan nou post-mortem nou santi pour dir zot anvi kontinyen avek sa dat, nou pou kontinyen. Akoz nou, nou pa vin enpoz nanryen, parey mon'n dir dan mon diskour, dimoun Pralen in pran ownership sa aktivite e nou, nou bezwen respekte zot akoz se zot ki konn zot landrwa plis ki nou. Sa festival pe fer pandan 4 zour avek diferan aktivite, parey konpetisyon bar, show mizikal ki pou fer Grand Anse Praslin e Côte d'Or, en sware gala kot bann ganyan pou resevwar zot pri, lazournen spor e i pou termin avek en family fun day Dimans lo laplenn Côte d'Or. Bann travayer lakonpannyen Lasirans Sesel in partisip dan en formasyon 2 zour lo bann meyer pratik lo lasirans. Se lorganizasyon Les ek Sid Lafrik Insurers, an kolaborasyon avek Lasosyasyon Lasirans Sesel, ki'n organiz sa formasyon. Sa formasyon ti fer kot lotel Coral Strand, Beau Vallon. Lorganizasyon Les ek Sid Lafrik Insurers i en group lakonpannyen lasirans ek profesyonnel dedye pour anrisi lendistri lasirans dan Les ek Sid Lafrik atraver zefor kolektif e diferan linisyativ. SACOS i enn parmi bann manm lorganizasyon Les ek Sid Lafrik Insurers. Mazorite dimoun ki'n partisip dan sa formasyon 2 zour i bann travayer SACOS. Chairman Lasosyasyon Lasirans Sesel, Percy Cat, i dir ki bann formasyon parey i enportan pour bann travayer lasirans. Dan lendistri lasirans, ou pou bezwen toultan pe kontinyelman train dimoun pour ganny bann konesans, akoz sa lendistri i en lendistri ki reste dynamic, keksoz i sanze, i evolye, e training i enn ki enportan pour kontinyelman annan capacity building exercise ki ganny fer, so that tou manrmay i reste azour ek bann devlopman. I posib ki i annan bann partisipan ki deza ganny train, me selman i vin parey en refresher course pour zot. Me i posib osi ki i annan bann nouvo devlopman ki pa ankor ganny ekspoze ek lezot travayer isi, e la i en sans pour zot aprann atraver sa technical training. OYSAI ti formen an 1973 an Nairobi. I annan anviron 150 manm lasirans sorti dan 15 pei dan rezyon Les ek Sid Lafrik. Zot travay pour promouvwar meyer pratik dan lendistri lasirans, ankouraz devlopman konpetans atraver formasyon teknik. Son sekreter zeneral, Rose Wanda, i dir ki OYSAI i anmenn plizyer benefis pour bann lendistri lasirans. You will be able to benefit from some of the research that we carry out. You benefit from the technical capacity building skills that you'll gain through our webinars and workshop. We also host events for insurance executives. We have free advertising in our OSI newsletters for our membership. We have advertised our members free of charge. We also have a mentoring program for women called Girls. 46yenm konferans anyel OSI i ekspekte fer byento Zimbabwe. Lakademi Tourizm STA i promouvwar kiltir Sinwa e osi Seselwa dan plizyer performans. Sa pou mark Lazournen Langaz Sinwa ki ti le 19 sa mwan. Le 19 Avril i Lazournen Langaz Mandarin e bann etidyan lekol tourizm in fer diferan performans konman bann sanson, ladans e bann lezot performans relye avek sa de kiltir. Depite direkter sa lakademi, Brigitte Joubert, i dir sa pou benefisye bann etidyan dan diferan fason. Sa langaz Sinwa i atraver Confucius Institute. Zot baze selman kot Liniversite Sesel e nou, nou travay ansanm avek zot pour asire ki sa langaz ki zot pe aprann i dapre bann keksoz ki pou benefisye bann etidyan. Zot konmans avek de baz, me selman apre, dapre diferan progranm ki nou annan kot lakademi, zot fer li aplike avek sa progranm. Par egzanp, si etidyan i dan restoran bar, parey zot in partaze ozordi dan sa progranm ki nou'n fer, bann etidyan i aprann bann diferan terminolozi ki relye avek sa ki zot pe aprann dan zot progranm, ki swa restoran, lakwizin, byennet, tourizm e tour gide, zot aprann sa bann diferan terminolozi dapre sa progranm ki zot pe swiv. I enportan pour etidyan kapab konn bann keksoz lo diferan nasyon, lo diferan bann dimoun ki vizit Sesel. E parey in ganny partaze ozordi, langaz Sinwa i enn dan bann langaz, sizyenm langaz ki ganny koze dan lemonn. E zis pour fer sorti osi ki ler bann etidyan i konpran en pe kiltir, akoz zot pa zis aprann langaz, zot osi aprann en pe lo kiltir, i ed zot pour zot kapab byen meet bann bezwen ki nou bann kliyan i annan. Direkter Confucius Institute i dir ki zot esey zot mye pour gid zanfan angaze an servan diferan metod laprantisaz. The collaboration began in 2018. Okay, so until now it has a 6 years history. And you see, from 2018, we began to teach the students from 2 year, year 1 and year 2. Okay, year 1, you see the basic. Year 2, we began to provide some of the program like the professional one. Camilla Bistoquet e Dean Jean-Louis, de etidyan Lakademi Tourizm, in dir ki o konmansman ti difisil pour adapte. Bann laklas Mandarin ki ganny ofer pour sa bann etidyan i gratwit. Ti very nice, and pour nou, mon sorti en etidyan from Advance, Bar Restaurant, nou ganny different type of kliyan, diferan nasyonalite, and i benefisye nou pour nou aprann sa langaz. With the Chinese culture, they're more spiritual, so it will benefit me that when it comes to greeting them as a client or a guest, I can be more spiritual and more understanding of who they are as a person, and it will be almost like more friendlier than greeting an average Seychellois. Lo La Digue, Konsey Nasyonal pour Lar ansanm avek Konsey Nasyonal in ofisyelman lans latroup nasyonal pour bann zenn lo sa zil. Sa ti fer resaman dan en seremoni ki ti ganny anime par bann zenn La Digue. Konsey Nasyonal Lazenes ek Konsey Nasyonal pour Lar e Lartizana i lans latroup lazenes lo La Digue avek bi pour desantraliz bann progranm nasyonal. Pour komemor sa levennman, ti annan en seremoni kot bann zenn ti perform diferan sanson e ladans tradisyonnel, parey Kamtole, Moutia, Sega, parmi lezot. Sa de konsey in siny en lagreman pour renouvle zot langazman anver bann zenn. Bi se pour desantraliz sa progranm e osi promouvwar talan bann zenn dan diferan form lar, parey teat, danse, sante e lezot, pour ed zot demontre zot kreativite e ed zot ariv lo en nivo profesyonnel. Se en kantite travay ki nou pe fer ansanm avek National Arts Council, ki zot pe donn nou sipor, expertise, kapasite pour nou kapab devlop sa bann progranm. E ozordi, i en bon case kot nou'n lans nou youth troupe lo La Digue. E nou pe desantralize, nou deza annan en santral an vil. So la nou pe desantralize, nou pe anmenn sa youth troupe lo Inner Islands. E NAC in siport nou avek bann lekipman, bann lenstriman tradisyonnel. E nou, nou mobiliz lazenes lo La Digue. E nou pou kontinyen travay avek zot. Ozordi lansman, me selman sa i montre sipor, e i montre kwa ki nou kapab achieve ansanm ler bann diferan partners ki travay avek lazenes i vin ansanm pour en sel lobzektif. Sa progranm i kouver bann lenstriman tradisyonnel, i kouver bann performans, i kouver listwar osi, kiltir, tradisyon, leritaz, i met bokou lanfaz lo la, akoz i enportan pour prezerv sa bann keksoz, e disiplin osi, vi ki nou pe koz lo professionalization of arts. So tousala i vin ansanm dan sa progranm, e sa progranm i pa zis en one-off, pa zis en aktivite, bokou lanfaz lo progranm. Sa progranm i ale pour en, bann manrmay i antre, e nou swiv zot pandan 1 an, 2 an, 3 an, e ler zot sorti dan sa progranm, zot in kapab, ou kapab dir zot pe bouz lo sa letap profesyonnel. Pandan sa seremoni, bann zenn ti osi ganny prezante avek detrwa tanbour sorti kot NACC. Sef Egzekitif NACC, Jimmy Savy, i dir ki sa progranm i pou ankouraz plis zenn pour angaz zot dan lar e lartizana Sesel. Ler ou'n konmans donn bann zenn sa lankadreman depi ankor zenn, i fasil pour zot motive apre pour zot, si oule, partisip dan devlopman kiltirel zot pei e pour vin bann bon artis, bann bon artizan. E sa problenm desantralizasyon i en progranm enteresan, i en progranm enportan. Akoz nou pa pou kapab fer lar pour bann manrmay ki dan santral, nou bezwen get tou bann kominote. E nou, kote NACC, nou fer bann progranm partou dan bann landrwa pour fer nou kapab angaz bann zenn plis. Alor, i en zoli kolaborasyon, mon byen kontan nou fer dan en zoli setting, e mon byen kontan ki nou'n kapab ofer Konsey Nasyonal Lazenes sa pe lekipman tradisyonnel pour zot kapab konmans avek. Sa progranm i pour tou zenn ki enterese, aze ant 15 a 30 an. E se lo sa not ki bilten i terminen. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Bonswar.